Get onion and bird pepper. Mi nuh want no more than dat. Who's that? Go knock door so. What happen, young fella? Cars. Who give dem to yuh, Daddy? And mi a wash di plate dem fi go siddung. Mi see red herring here. A so much red herring. Go get onion and bird pepper. A nuh bird pepper, onion and pepper. Then now put di rest. Must need any a dis, yuh know. Pepper in there. Thanks. How it taste? Taste good. Thanks fi di salmon, Grundy. We wish yuh enjoy it. Bye-bye. Bye-bye, darling.